MS TV Meeting Tabir Basingbu Ahan Bada Kurumzari Sinung Tilgi Pau Pizari Maitai Sirs Advocacy for Peace and Development MCA PDM gi spokesperson PS Brozen Hai Kre Mitai Lipun gi leader ama oiriba M Pramod Chan bu faraga Churchanpur da puraknaba state police ta khanghan kre haina tha sigi hokhiba tang taramari gi pause sing da phongdorakhiba du yaningde ngasi khumal napaki youth hostel da pangthokhiba pawgi mifam amada PS Brozen Hai hauzik sathariba kanglu ki irang asida Pramod Chan asi hek hobadagi ngasi phawada masa yauna natraga mahangna lusingliba maitai lipun haiba organization asigi members in the hingsa gi thabakta yausin banatraga atopada insinbagi paw takiba leite police case lei haiba suta kiba leite aduga karamba wakhalonda mafam dugi police state na KSO na tawrakpa complaint adu entertain tawduna court yaurak tuna non bailable warrant order thoklak libano haibasi hangpham thoki haina khalli Maikai ani makta soknaba sinba yung kai sakpa yaunari banina social media da nungai taba mayam ama maikai ani maktagi fongdok narakli aduga amumamtana aduga atamnana maitai gi leader ama oiriba M Pramod Chan khaktabu khandok laga faraga purakadabani haibagi fibam yaurakpasi tasengnar Churchanpur da laiba police KSO kuki praja amadi mari lainaba authority singi marakta conspiracy ama lairabra haibasi singnadaba ngamde Karan Thaparna lawkhiba interview mipung khudingmangna loina tanari unari hujiksu interview adugi copy lengdana adum lairi maduda akaiba yaukhiba thoidokna laikhide kuki furup Manipuragi takthokni haiba wafam yaukide Samna Maitai Singasi Punsilaga Kangpopi district Gumbadadi line a Tokpa Ngamba strength Werakani Haivani Taktokani Haivanate Mafurup Amadi Maramdam the Leptana Haksinna Temsing Narakpa Matamda Mafurup Maramdam Ngaktok Sanaba Sakat Sanaba Sungsinnaba Tauzaba Miway Amatada Atopa Kundami Nariba Maruoina Kuki Prazamana Criminal Amagumna Frame Tawasi Kudaktagi Tok Thokadavani haibaga loinana mitai Christian singna iramdam sing thungna santi hanjilaknaba leptana prayer tawri iramdam asida khundariba khudingmakna irang asi pak sauthorakpa yaba mawong wangang makhata na tawdanaba amadi khudakta lepinaba su PS Brozen na appeal tawrakli Some interview no into the high of the Korean video, but maybe in Tazi, the Kashumana kissing Kampo Pidale kissing Hapa to Patakoki, Kashu High Lake Sumna, Karan Thapar, and Hambamaki, Wahang Rimatuna, Amatina, Mana Ratana, Untilata, the Kampo Kashunate, Loma, PBI. I mean, do me jump of Hawaii, high given him, the young wrong interpretation of what was my dog was condemned away, Masid, Tapon Toke and Kali, Aduga. Mana Masida, Quiggy Matamamaka, Quiggy Manipur High Court Zoo, my Sagi Habaki, Warrant of Gidu, Tamkarakanoto, Sida Konusam, Pinning Highway, Yameta was the Haram Hakisu to the quality Kali. The saying now British key, a Quiggy Manipur. Lions Club of Kaksing Greater District 322 Dina Sindhu Nangasi Grass Contest Academy Kaksing the Sahi Tarama Toidagi Taram Doi Fawi Manung the Labor my roasting yoina painting competition of Pangto Clay. Painting competition do the Tongan Bay School Mangadagi Mahiroi Taruk Nasaruk Yaki Dare to Dream Hiba Team the Pangto Kiba painting competition Dugi Matanga Lions Club of Kaksing Greater Secretary No Item Sunita and High Kibada Pangto Libo painting competition Sida first Tarakwa Mahiroi do District 322 D Zone Sigi Oinasu First Tabangam Labagi abort the parents down a free the price low but Satpagi Kudong Sabasu Pigani Aduna Sigumo painting competition Simahak Makatana Pangthorakpada Mahiroisting na Sarug Yaduna Asigumba Kudong Sabasi Lona Bapil Toki. This poster contest first position side tagi aborta magi parents amani
President ga free of cost da mo thaga daw ibe na asigumba function la si kakta na mo yes price lay na asigumba awra masida ang mayam ma ang susunod ka hindi na mo itamata anjay Kanchipur Labour Standard Robert Higher Secondary School ngasi Wangjing amadi Kaksing Labour Relief Camp sing the Tengbang Folong kaya khusin na kre School asigi Chairman PS Landoni na luchingduna chatkhiba Tengbang Polam khusin naba Relief Camp sing adudi Wangjing Kodombokpi Sport Complex ta hangbo Relief Camp amadi Kha Manipur College Kaksing da hangbo Relief Camp tani Tengbang Polam sing aduda Mairoi sing na sizinagada Polam blanket yauna sana thangnaba Polam kaya su yauki khongsat adugi matangda wangang laduna school asigi Oza RK of Pendrona High School asigi Oza singna angamba sel khaina duna Tengbang Polam sing asi khutsin nabani ngasi dagi hauraga sathaga dauriba Tengbang bagi thauram asina lanjena duna relief camp ta leiriba kaya da mateng oiragani ningtham tha matam lakpaga iroina na ayingba kokna bagi dama blanket su Tengbang Polam singi manungda yauri sahi asigi haukiba megi tang ahum dagi hauduna thokliba charang na ba asina miyamda sauna awaba mayungna halle aikoi amata oina honaduna awaba taraba sing asi koknaba mateng tausi haiki Manipur Sairap Loisangda matam sangna naharup lakpagi phamnaiba oiramba Songtham Kabi Chandra Singh na satliba tha October gi tang taramapan meragi mangani panba sawolse numita masagi anaba amana maram oiduna Singjamai Okram Laikai da leiba mayumda laikhidabada Manipur Sairap Loisangi angom ningthau amadi phamnaiba sing yauna minute ani tumina leptuna awaba phungdokre Mahaki sahi marifu sukre ngasi awaba phongdokpa aduda laikhidrabagi thawai mirelna mapugi laikolda ingna sikna lairunaba thawni zakhibaga loinana mahana laikhidabada loisang asigi mensinba ngamlaroidaba awatpa amadi leihoragani hairi May ahumdagi thoklakliba kangluki lanfam asida haukiba Jun mangada soknakiba sero mamang laikai lanfamda haksangi sarukayada nongmai maruna panuna sokiba sero mamang laikai dagi yumlembam koro maitai amadi mahaki imung manungna sinduna ngasi khangabo Wangbal Rice Research Center da hangliba relief camp da sathariba lanfam asida Thawaina Fontha oikraba mitai athoba singi mafamda haikat leikat tambagi thawrama mapangthokre loinana relief camp asida leiriba inmates singi dama ayuki chara ama mateng pangduna samin nakre relief camp asida hauji masamaksu changjafam loduna leiriba yumlembam korona fongdolakpada mahak asi haukiba Jun mangagi serau lanpham aduda kuki militant singna kaplakpa nongmai maruna mahaki makok Khong Nangal amadi Faigal gi mafam kayada panbadagi matam kuina Nagaram da leiba Little Clinic da layeng laba matung Siza Hospital da makhata na operation tawduna masagi haksang fagatpa ngamle mahakna naduna leiringai matam maduda nungsiraba iramdam asigi iraisa kaya sel gi mateng kaya pangbirakhiba senpham sing adudagi aremba senpham kharana ngasigi thauram asi Laikhidraba athoba sing adubu ikai khumnajaba oina sinjabani mateng pangbirakhiba punamapu ikai khumnajai haina phongdorakhi Maitai miyam da onsinduna mi omdi kita tharaki bala sida ai samuksu Jun mangada lebi khibi to boma mopu degi na lera roba matung layang ba ngamdana ahum lera roba matung da Iram da masih iri cak ya na, ibu nusi biduna mateng bang birakhiba, amadi sisa hospital na ibu, iri da layang birakhiba maram maduna iri cak ya na, bang birakhiba sempam madu, lem duna laybana, hawa bataraba iri cak ya di mafanda, hawa bataraba ya di mafanda, ayina, duna angam basempam kaka, bija duna lakuni adugi orang adugi makha poragna ngasi athoba singi mafam asida ikaleka tambagi thormasi pangthokjabani Thawbal district ki Wangkhem Kendri manung sanba Lairong Thel Ningel Gram Panchayat Ward number 4 Khoirom Sarang Them Lairak MGNREGS ki line department ki makhada sek thadana ningthina semlaba matung ngasi haunabi matung inna kendra sigi MLA Kaisang Mega Sandra sangaraga mayamda khusinakre
lambi sangaba aduga mari leinana MLA Megasandra na hai ngasi sek thaduna sangariba leirak asi MLA gi line department ki makhada sek thaduna brick paving ceremony masigi apunba sen famna lupa lakh 18 listing mari funi line department ki sada kunmanga gi apik percent famda thabak asi laikai asi gi job card holder sing na ningthina quality leina su khibani MLA na asumna su hai sek tharaga semba lambi brick paving asi miyamna sathok sasin tawbada yamna nungaiba amasung matam sangna satpa long lasting oi asigumba sek tharaga semba lambi asi wangkhem kendra gi tongan tongan mafam kunmanga sure amadi tarama thoina thabak paikhatli lamdam asigi kendra khuding makta asigumba lambi asi semgat labadi kanagani haiki Manipuri mafam kayada leptana satharakpa thauramgi saruk ama oina resolutions of the years long conflict in Manipur haiba hiram sida nongmagi oiba miyam punna khana nainabagi mifam ama Indigenous Peoples Organization Manipur IPOM Manipur Women's Federation MWF Taurangbam Laikai Youth Club TLYC Hairok amasung Taurangbam Laikai Mairapaibi Hairok Kusam Naraga ngasi Thawal District ki Taurangbam Laikai Youth Club TLYC Hairok ki playground da pangthokre ngasi gi khana nainabagi mifam aduda ipongi Vice President Sandramani Kumanthem ipongi Advisor Singh N Yaima Y Thambal Ngau Khangembam Zadumani President Advocate Yumnam Devadatta Secretary General Rakesh Moirangthem Manipur Women's Federation MWF की President Khundongbam Sini TLYC Hairo की President TH Sumanta Taurangbam Laikai Mairapaibi की Secretary N Manglembi Taurangbam Mamang Laikai Mairapaibi की Secretary Taurangbam Mina Amadi Mairapaibi Ima Singh N Prema Amasung Ima Memsana Singh Bana President Member Singh Oina Phambak Phamki Thawal District ki Moijing da lairiba miyam gi lau singu gi thabakta sathok sasin tawbagi amata ngairaba Moijing lamkhai dagi ikopa taba lambi asi semnabagi matang da sayetnaba kaya lairiba asigi matang da ngasi Moijing khul miyam gi oiba mifam ama ngarang Moijing GP gi panchayat ghar da pangthokre Farmers and Village Development Society Thawal Moijing Sinduna pangthokpa mifam aduda Moijing Gram Panchayat ki Pradhan MD Waris amadi retired ASP Hasnes Deman na mifam mapu oina saruk yakhi matang sidang asin tilgi pau pisaba loizare image PAODAM yang tawiru singbu muhanna khuramjari